Wedi dechrau cyfres newydd wythnos dwytha, yndo? Cyfres uh, Hanes Elias, a fyddwn ni'n parhau efo hynny heddiw, ac felly dyn ni am ddarllen um, y geiriau sydd ar y sgrin. So, dyn ni yn llyfr cyntaf Brenhinoedd, Pennod 17, a dyn ni'n dechrau yn adnod 7, a fyddwn ni'n mynd ymlaen. Fyddwn ni'n mynd darllen y bennod gyfan, ond fyddwn ni'n mynd ymlaen yn y diw, i, i adnod 16, er byddai'n sôn yn ehangach na hynny yn y bregeth. Ond ar ôl peth amser, dyma'r nant yn sychu, oedd sychder di bod ar Elias yn ymyl y nant. Ar ôl peth amser, dyma'r nant yn sychu, am ei bod hi heb fwrw glaw yn y wlad o gwbl. A dyma'r Arglwydd yn dweud wrtho, Cod, a dos i fyw i Sareffath yn ardal Seidon. Dwi wedi dweud wrth wraig weddw sy'n byw yno i roi bwyd i ti. Felly dyma Eleias yn mynd i Sareffath. Pan gyrhaeddodd giatiau'r dref, gwelodd wraig weddw yn casglu coed tân. Dyma fe'n galw arni, Plîs, wnei di rhoi ychydig o ddŵr i mi i'w yfed? Wrth iddi fynd i nôl peth, dyma fe'n galw ar ei hôl, Wnei di ddod â rhywbeth bach i mi ei fwyta hefyd? Ond dyma hi'n ateb, Wir i ti, mor sicr â bod yr Arglwydd dy Dduw yn fyw, Does gen i ddim byd i ti, llond dwrn o flawd mewn potyn, ac ychydig o olew olewydd mewn jwg sydd gen i ar ôl. Ro'n i wrthi'n casglu ychydig o goed tân i wneud un pryd olaf i mi a'm mab. Ar ôl i ni fwyta hwnnw, byddwn ni'n llwgu. Ond dyma Eleias yn dweud wrthi, Paid bod ag ofn, dos i wneud hynny, ond gwna fymryn o fara i mi gyntaf, a thyrd ag ef allan yma. Cei baratoi rhywbeth i ti a dy fab wedyn, achos dyma mae'r Arglwydd, Duw Israel, yn ei ddweud. Ddaw'r blawd yn y potyn ddim i ben. A fydd yr olew yn y jar ddim yn darfod nes bydd yr Arglwydd wedi anfon glaw unwaith eto. Felly dyma hi'n mynd a gwneud fel roedd Eleias wedi deud wrthi, ac roedd digon o fwyd bob dydd i Eleias ac iddi hi a'i theulu. Ddaeth y blawd yn y potyn ddim i ben, a wnaeth yr olew yn y jar ddim darfod, yn union fel roedd yr Arglwydd wedi addo drwy Eleias. So dyna'r gair dyn ni'n edrych arno fe bore yma, ac mae'n braf, mae'n rhywbeth neis yn cychwyn cyfres newydd, a mae'n beth da hefyd bod ni'n symud o gwmpas y Beibl, yn dydy, bod ni'n gweld beth sydd gan Dduw i ddeud wrthon ni o wahanol rhannau o'r Beibl. A fel nath Rhys awgrymu yn y neges arbennig nath e rannu uh, wythnos diwetha, mae yna ddigon o bethau, fel y soniodd e wythnos diwetha, sydd yn debyg yn y cyfnod hynny i'n tebyg ni heddiw. Er bod ni dros, neu bron i 3,000 o flynyddoedd yn ôl yn yr hanes yna. Ond eto, 3,000 o flynyddoedd a dim llawer di newid. Cofio Stanley Jones, uh, oedd yn aelod yma, un o pethau mawr Stan oedd, yn byd byth yn newid. Oedd wastad yn deud na'n dosbarth Ysgol Sul. A dyn ni'n gweld hynny. Does dim llawer wedi newid. Fel soniodd Rhys wythnos diwetha, mi oedd yna arweinyddion gwael. Mae yna ddirywiad mewn cymdeithas, a pobl ddim yn gwrando ar yr hyn sydd gan Dduw i ddeud, ac angen i bobl glywed llais Duw a gwrando ar y llais yna. So dewch i ni jyst edrych chydig bach ar y cyd-destun yna i ddechrau. Dych chi'n cofio, oedd hi'n gyfnod anodd achos oedd y brenin yn un drwg yn doedd. Cofio beth oedd enw'r brenin? No? Any, any offers? Enw'r brenin? Dechrau fo A? Ahab. Diolch yn fawr iawn. Ac wrth gwrs yn enwog iawn, beth yn ei wraig e? Jezebel. Yeah. Ahab a Jezebel. Oedd yn arwen y genedl oddi wrth Dduw. Oedd yn arwen y genedl oddi wrth Dduw, ac roedd hynny angen i herio. Gweitha'r modd, nid dyma'r tro cyntaf oedd y genedl wedi cael brenin gwael. A dweud y gwir, oedd brenhinoedd da yn bethau sobor o brin yr adeg hynny. Ond mi oedd e'n arwen y bobl oddi wrth yr arglwydd. A mae Eleias yn dod, proffwyd Duw, a dyn ni'n gyfarwydd iawn. Wrth i ni fynd trwy'r gyfres, fyddwn ni'n dod ar draws lot o straeon, fyddwn, dyn ni wedi clywed y stori yma o'r blaen, dwi'n siŵr, a fyddwn ni'n clywed lot o straeon cyfarwydd iawn o Dduw ar waith. A fyddwn ni'n gweld lot am Eleias, a fyddwn ni'n gweld fod Eleias yn gymeriad lliwgar iawn. Roedd e'n ddyn oedd yn cael cyfnodau uchel iawn a cyfnodau isel iawn. Roedd e'n profi nerth Duw a buddugoliaethau enfawr rhai ohonyn nhw, ond hefyd roedd e'n profi iselder mawr. Dyn ni'n gweld pegynu mawr yn emosiynol. A cyn i ni fynd i gorff y neges bore yma, o'n i jyst eisiau ni aros ar hynny am ddau funud. Doedd y dyn yma ddim yn berffaith. Doedd y dyn yma ddim yn sorted. Mewn sawl ffordd doedd y dyn yma ddim yn iawn. Oedd gynno fe broblemau. Ond mae Duw yn ei ddefnyddio fe. A jyst rhywbeth wrth basio fyna. Does dim rhaid ni fod yn iawn. Does dim rhaid ni fod yn 100% i Dduw ein defnyddio ni. Yn amlwg, mae angen i ni fod yn ofalus yn y pethau dyn ni'n ymrwymo iddyn nhw wrth wasanaethu Duw. A mae cyngor Cristnogion eraill yn bwysig yn hynny o beth. Ond nid dim ond pobl sydd yn 100% mae Duw yn defnyddio. Mae eisiau defnyddio pethau gwan a bregus fel Elias. Mae eisiau defnyddio pethau gwan a bregus fel ni. So i droi at y stori, mae yna dri pwynt yn mynd i fod y, y bore yma. A'r tri pwynt yw, mae yna newyddion drwg, mae darpariaeth Duw a mae achubiaeth Duw. So dyna'r tri pwynt. A'r pwynt cyntaf, newyddion drwg. Mae yna brinder a gweiledd. Oedd pobl Duw ar ben eu tennyn. Oedd y syched yma wedi para am flynyddoedd ac mi roedd pobl yn diodde. Ac o edrych mlaen i'n cyfnod ni, dyn ni'n wynebu cyfnod nawr yn dydyn o gyni i bob golwg, lle mae pobl a bydd pobl yn poeni. Yr adeg, yn adeg Eleias, oedd e oherwydd syched a prinder bwyd. Mae'n sefyllfa ni yn y wlad yma chydig bach yn wahanol, ond yr un mor real hefyd. Ac yn y stori, dyn ni'n gweld gwraig weddw, a doedd bod yn wraig weddw ar yr adeg yma ddim yn beth hawdd, oedd yn beth anodd iawn i fod yn wraig weddw yn yr adeg yma. Mae gynni ma, fab i'w gynnal a gofalu amdano fe, a does ganddi ddim i edrych ymlaen iddo fe. Yr cyfan mae'n edrych ymlaen ar ei gyfer e ydy i phryd olaf hi. Nawr, fel dwi wedi awgrymu yn barod, mae'r syniad yma o neges Duw ar adeg o gyni yn canu cloch yn ein cyfnod ni. Robin di sôn, mae yna argyfwng costau byw yn does. A mi fydd rhai, nid pawb, fe fydd rhai, llawer mae'n debyg, yn wynebu caledi. A mae'n bwysig i ni ddelio â'r peth. A mae'n bwysig i ni jyst cyffwrdd un peth yn awr. Achos yn y stori yma, mae'r sychder yn codi achos bod Duw wedi ei achosi e. Hynny yw, mae'r mae genedl wedi pellhau oddi wrtho fe, a mae Duw yn achosi'r sychder yn y stori yma. A mae rhaid ni jyst cyffwrdd ar y pwynt yma. Achos weithiau, pan mae pobl yn edrych ar ddigwyddiadau yn y byd, mae pobl yn, yn rhuthro i ddeud barn Duw ydi hwn ac yn y blaen. A mae rhaid ni jyst delio efo hynny. Nawr, pan dyn ni'n edrych yn ôl yn benodol i'r Hen Destament, dyn ni'n edrych ar hanes bobl Dduw, oedden nhw'n genedl benodol, mewn gwlad benodol, ar dir penodol. Os dyn ni'n edrych ymlaen i'n cyfnod ni, mae pobl Dduw ym mhob man. So mae rhaid ni fod yn ofalus pan dyn ni'n darllen pethau i fewn, o cosb Duw wedi hwn ac yn y blaen. Yr un peth y medrwn ni fod yn sicr amdano fe yn y cyfnod ni yw, mae reality yw, dyn ni yn byw mewn byd sydd wedi troi cefn ar Dduw. Lle mae Duw wedi gadael pobl i'w dymuniadau chwantau hunain. Mae Duw wedi edrych ar y ffordd dyn ni'n ymddwyn ac mae wedi dweud, ffordd na dych chi eisiau mynd, ffwr â chi. Dyna mae'n deud wrth y byd. Mae'n adnod does sydd yn deud, felly mae Duw wedi gadael iddyn nhw fynd eu ffordd eu hunain. A dyna beth ni'n gweld yn y byd. Mae pobl eisiau mynd eu ffordd yn hunain a mae Duw yn ein gadael nhw i fynd i ffordd yn hunain. Dyna di reality, byd sydd wedi syrthio, byd sydd wedi troi cefn ar Dduw. A mae hynna yn effeithio'r greadigaeth ac mae e weld yn y greadigaeth. Mae yna adnod arall dyn ni'n darllen sy'n deud hyn. Dyn ni'n gwybod bod y greadigaeth gyfan yn griddfan, fel gwraig sydd mewn poen wrth eni plentyn. Mae hyd yn oed y greadigaeth yn gwybod ac yn dangos bod rhywbeth wedi torri, bod pethau ddim fel y dylien nhw fod, ac mae hynny'n golygu yn bod ni'n gweld newyn a phrinder. Ond wrth gwrs, ar ben hynny, mae gynnon ni hunanoldeb yn does? Ar ben hynny, mae gynnon ni'r hunanoldeb greddfol yma sy'n gweithygu pethau, lle mae rhai yn gyfforddus ac eraill yn stryglo, yn cael trafferth dod â dau ben llinyn ynghyd. So mi oedd yna newyddion drwg bryd hynny, a mae yna newyddion drwg o'n cwmpas ni nawr. Cwestiwn yw sut dyn ni'n ymateb. Ymateb y wraig o ddigalonni, yndyfe? A dyna fydd ymateb llawer yn yn hoes ni. Ond yn lle ni ydy gwneud fel y gwnaeth Elias a dweud bod gobaith i'w gael. A bod na newyddion da yng nghanol realiti'r anobaith yna. A mae hwnna'n dod â ni mlaen i'r ail bwynt. A'r ail bwynt yw darpariaeth Duw i ni a trwom ni. Nawr, neges Eleias i'r wraig yw, os ydyn ni'n agored i ewyllys Duw, fe fydd e yn cwrdd â'n anghenion ni, a tydi ei drugaredd e byth yn rhedeg allan. Mi glywson ni'r stori yn do, a'r hyn ddigwyddodd oedd, ond na ddim byd bron gan ni ar ôl. Oedd mymryn o flawd a mymryn o olew ar ôl. Ac fe lefarodd Elias fel roedd Duw wedi deitha fe, a'r hyn ddigwyddodd oedd bod y blawd yn y potyn a'r olew yn y jar byth yn rhedeg allan. Fe gamodd Duw i fewn i'r sefyllfa a darparu. Nawr, yn y Beibl, mae yna lawer o enwau gwahanol am Dduw. A un o'r enwau am Dduw ydy Jehovah Jireh. Ac ystyr hwnnw ydy bydd Duw yn darparu. A mae'n dangos hynny yn y stori. Falle bod chi wedi clywed yr enw, falle bod chi'n gyfarwydd â'r enw. Ond os gwn i os ydych chi'n sylweddoli, pryd oedd y tro cyntaf mae'r enw yna yn ymddangos yn y Beibl? Achos mae'r ymddangosiad cyntaf yna yn y Beibl yn deud rhywbeth am ddarpariaeth Duw. Y tro cyntaf mae'r enw Jehovah Jireh yn ymddangos yn y Beibl ydy yn Genesis 22, pan mae Abraham yn mynd i fynydd Moreia i aberthu Isaac. Chi'n cofio'r stori, stori ryfeddol yna? Mynd â Isaac i ben y mynydd i aberthu'r arglwydd, a mae Isaac yn gofyn iddo fe, ond dad, lle mae'r aberth? A mae Abraham yn deud, bydd Duw ei hun yn gwneud yn siŵr fod oen gynnon ni. Ac ar ddiwedd y stori rhyfeddol yna, yn adnod 14 o Genesis 22, dyn ni'n clywed y geiriau hyn. Galwodd, arblwy, a, gal, galwodd Abraham y lle yn yr arglwydd sy'n darparu, Jehovah Jireh. Dyna i chi neges i ni'r bore yma. Mae Duw yn darparu Achos dyna ydy ei natur e. Dyna sut un ydy e, ac mae'n darparu ar ei gost ei hun. Meddyliwch am y geiriau yna eto. Mae Duw yn darparu achos dyna ydy ei natur e, a mae'n darparu ar ein cyfer ni ar ei gost ei hun. Ac wrth gwrs, jyst wrth i fi ddeud y geiriau yna, mae meddyliau ni'n rhuthro ymlaen yn dydyn nhw, i'r groes. Fi o'n i'n myfyrio ar Galfari yn un o'r caneuon bore yma. I natur e ydy gofalu a darparu. Ac felly yn wyneb anawsterau, be di agwedd e? Wel, mae Iesu yn deud peidiwch â gofidio. Yn y bregeth ar y mynydd, dyn ni'n darllen y geiriau yma. Felly, dyma dwi'n ddeud, peidiwch poeni beth i'w fwyta a beth i'w yfed a beth i'w wisgo. Onid oes mwy i fywyd na bwyd a dillad? Meddyliwch am adar, er enghraifft. Dyn nhw ddim yn hau nac yn medi nac yn storio mewn ysguboriau, ac eto mae eich Tad nefol yn eu bwydo nhw, dych chi'n llawer mwy gwerthfawr na nhw. Ac mae bywyd Iesu yn dangos hynny. Duw ei hun mewn cnawd yn dangos hynny i ni eto. Duw ei hun yn darparu ar ein cyfer ni ar ei gost ei hun. Yn yr adnodau enwog yna, yn y llythyr at y, at y Philippiaid, dyn ni'n darllen, dewisodd roi ei hun i wasanaethu eraill. Dewisodd roi ei hun i wasanaethu eraill. A neges Eleias i'r weddw yw bydd Duw yn darparu, achos dyna sut un ydy e. Ond cyn i ni adael yr ail bwynt yma, dwi eisiau ni wneud dau neu dri o bwyntiau bach arall. Pwynt cyntaf di hyn. Mae'n bwysig i ni nodi bod Sareffath y tu allan i Israel. Oedd Sareffath ar dir Seidon. Felly doedd y ddynes yma ddim yn un o bobl Dduw. Oedd hi'n byw yn Seidon, gwlad oedd yn cael ei gysylltu efo drygioni. Ond mae'r newyn yn effeithio nhw i gyd. A trwy Elias, yn yr adeg anodd yma, mae Duw yn, dym, yn bwriadu bendithio rhywun oedd o'r tu allan. A mae yna jyst rhywbeth bach i ni yn fanna, yn does? Mae yna dueddiad yno ni i feddwl mae ar gyfer teip arbennig o berson mae'r efengyl. Bod e mond ar gyfer rhywun sydd o ryw deip arbennig. Na, mae Duw yn gwneud pwynt o fan hyn i ddeud fod i neges e o obaith i bawb. Ddim jyst ar gyfer teip arbennig o berson. Y pwynt nesaf dwi eisiau gwneud cyn i ni adael fan hyn ydy, Mae Elias, wnaethoch chi sylwi ar darlleniad, mae'n gofyn rhywbeth gan y ddynes, yn dydi? Dwi'n jyst yn darparu ar ei cyfer hi, ar ei chyfer hi. Mae'n gofyn rhywbeth ganddi hi. Mae'n disgwyl iddi hi i fuddhau. Mae'n dweud, gna chydig o fara i fi. A mae'r potyn bron yn wag. Mae'n deud fod Duw yn mynd i fendithio, ac, ond mae'n gofyn iddi wneud rhywbeth, mae'n gofyn am ymateb. Gwna fymryn o fara i mi yn gyntaf a thyrd ag ef allan i mi, ac mae'n gwneud hynny. A mae yna fendith ryfeddol iddi hi a'r mab yn dod yn sgil hynny. Maen nhw'n profi darpariaeth Duw. A'r neges fan hyn i chi a fi ydy hyn. Pan dyn ni'n clywed am ddarpariaeth rhyfeddol Duw ar ein cyfer ni, mae'n fwy na jyst rhyw flanced cysurus i ni lapio yno fe. Mae'n wahoddiad. Mae'n wahoddiad i ni ymateb. Mae'n wahoddiad i ni droi ato fe. Mae'n wahoddiad i ni agosáu ato fe i roi yn hunain yn ei ddwylo e fel y gwnaeth y ddynes yma. A'r pwynt ola, jyst ar yr ail bwynt yma, di hyn. Dyn ni'n sôn am ddarpariaeth Duw i ni a trwom ni. Darpariaeth Duw ar ein cyfer ni a trwom ni. Achos dydy e ddim jyst yn newyddion da i ni. Mae'n newyddion da i ni ei basio ymlaen. Ac mi fedrwn ni basio'r newyddion da hynny ymlaen mewn gair a gweithred. Felly mae lle i ni i ddeud wrth bobl am ofal a darpariaeth Duw ar eu cyfer, ond hefyd i ddangos hynny wrth wneud pethau ymarferol. O'n i'n falch iawn pan o'n i ar y ffordd nôl o'n gwyliau, o'n, o'n i'n deall oedd yna gyfarfod gweddi yma nos yn y blaen, lle oedd yna drafodaeth yn argyfwng ynni ac yn y blaen, a costau byw ac yn y blaen. A dwi'n siŵr bydd y drafod dros yr wythnosau nesaf ni, yn ymarferol, be allwn ni fel pobl Dduw wneud, ddim jyst i ddeud am y gobaith, ond i ddangos e yn ymarferol ac i wneud rhywbeth fel bod, fel bod ni'n rhoi cnawd ar yn geiriau ni. Mae darpariaeth Duw i ni a trwom ni i bobl eraill er mwyn i ni fod yn fendith i bobl eraill. Y trydydd pwynt, achubiaeth Duw, nawr ac i'r dyfodol, achos mae Duw yn un sy'n achub. Fe achubodd Eleias, y wraig a'i mhab o'r newyn a'r syched. Ond fe sonies i, pan o'n i'n gwneud y darlleniad, o'n i'n stopio yn uh, adnod 16, dwi'n meddwl, neu adnod, dwi'n gwybod, adnod 16, dwi'n meddwl. Ond pe bawn i wedi mynd ymlaen, mi fydden ni wedi darllen am argyfwng arall nath godi. Achos fe aeth mab y wraig weddw yn sâl, ac fe farwodd e. Gafodd ei daro'n wael ac yna marw. A mae'r wraig yn troi at Eleias a mae'n siarad yn blaen iawn gydag e. Dim yn malu geiriau, mae'n siarad yn blaen iawn gydag e. Ac mae Eleias yn ymateb a mae'n troi at Dduw a mae'n galw ar Dduw i wneud gwyrth arall ym mywyd y wraig oedd wedi rhoi cartref iddo fe. Ac mae Duw yn ymateb, ac mae'n achub yn wyrthiol. Mae'r bachgen oedd ddim yn anadlu yn dod yn ôl yn fyw, ac mae'r wraig yn ymateb gan ddeud, Nawr dwi'n gwybod dy fod ti'n broffwyd go iawn a bod yr Arglwydd wir yn siarad trwot ti. Mae Duw yn dangos ei allu goruwchnaturiol. Mae'n dod â'r bachgen yn ôl yn fyw ac mae'n dangos ei allu. Nawr, pan dych chi'n clywed y stori yna, os dych chi fatha fi, fedrwch chi'm helpu meddwl ymlaen i Iesu Grist a hanes Lazarus yn Ioan 11. Chi'n cofio'r hanes? Iesu yn cyrraedd Bethania a roedd e'n hwyr yn doedd? Oedden nhw wedi gofyn iddo fe ddod, ond nath e ddim mynd ar unwaith, a dyma fe'n cyrraedd yn hwyr, ac erbyn iddo fe gyrraedd, oedd Lazarus wedi marw. A dyn ni'n cofio'r dialog yna rhwng Iesu a Mair a Martha, lle oedden nhw'n gwaredu, tase ti jyst i dod ynghynt. Ond dewch i ni feddwl am yr hanes yna, am beth ddigwyddodd. A sut nath Iesu gyflawni gwyrth yn fanna? Achos mi nath e gyflawni'r wyrth yn gyhoeddus iawn. Mi ath e at y bedd. Mi weddïodd e yn uchel efo pobl yn gwylio ar ei dad, yn gofyn i'w dad uh, i, i, i gyfodi Lazarus. A mae eiriau fe'n drawiadol iawn. Mae'n deud hyn, Dad, Diolch i ti am wrando arna i. Dwi fy hun yn gwybod dy fod ti'n gwranda arna i bob amser, ond. A gwrandwch ar ei eiriau fe, efo'r dorf yn gwrando. Dwi'n deud hyn, cyn atgyfodi Lazarus, dwi'n deud hyn er mwyn y bobl sy'n sefyll o gwmpas, iddyn nhw gredu mai ti sydd wedi fy anfon i. Oedd y wyrth yna, atgyfodi Lazarus, yn arwydd o gariad a gofal, ond roedd e hefyd yn dangos rhywbeth. Dyn ni'n sôn am wyrthiau ac arwyddion, yn dydyn? Roedd e'n dangos rhywbeth. A mi roedd hwnna'n wir am y wyrth a gyflawnodd Eleias yn fan hyn. Mae'n arwydd o gariad a gofal Duw, ond mae hefyd yn dysgu rhywbeth. A dyn ni'n gweld be mae'n dysgu, mae'n dysgu'r ddynes bod yr Arglwydd yn wir yn siarad drwy Eleias. A mae'n cyfodi'r mab. Ond wrth gwrs, un peth dyn ni weithiau'n anghofio sôn amdano fe pan dyn ni'n sôn am hanes codi Lazarus, a weithiau dyn ni'n anghofio amdano fe wrth sôn am hanes codi'r mab yma, yw ymhen blynyddoedd, fi, fi, fi o'n nhw farw eto, yndo? Doedden nhw'm yn byw am byth. Fe fu Lazarus farw. Fe fu'r mab 'ma farw ar rhyw bwynt mewn hanes. Mae Duw yn ei ddoethineb a'i gariad yn gweithredu yn wyrthiol yn yr achos yma, fel yn achos Lazarus, ond yn rhyw blyn rhai blynyddoedd wedyn ni, fu Lazarus farw. A dyn ni'n gwybod, chymod, dyn ni'n feidrol. Dyna sy'n digwydd. Dyn ni wedi cael yn atgoffa wythnos yma efo marwolaeth y frenhines. Mae'n mae dod, yn dydy? Chi'n gwybod? Dyn ni'n gwybod hynny. Ond, Be mae'r hanes yma'n dangos i ni, a be mae hanes Iesu yn atgyfodi Lazarus yn dangos i ni, yw bod yna obaith pellach, a mae yna obaith mwy. Gwrandwch ar eiriau Iesu wrth Martha. Fi ydy'r atgyfodiad a'r bywyd. Bydd pawb sy'n credu yno fi yn dod yn fyw er iddyn nhw farw. A bydd y rhai sy'n fyw ac yn credu yno fi ddim yn marw go iawn. Am yr hyn y mae Duw yn cyflawni trwy Eleias yn hanes, yn yr hanes yma, yn atgyfodi'r mab, yn arwydd o'r hyn sydd i ddod. Ac wrth gwrs, Gawson ni arwydd mawr o hynny wedyn pan gyfododd Iesu o'r bedd, ac mae'n addo bod ni yn cael codi eto gydag e. Felly, wrth edrych yn ôl, dyn ni'n edrych yn ôl bron i 3,000 o flynyddoedd, ond dyn ni'n dysgu gwersi pwysig. Newyddion drwg, darpariaeth Duw, achubiaeth Duw. Mae yna newyddion drwg o'n cwmpas ni. Agor yn clustiau, agor yn llyged, dyn ni'n ei weld e. Dwi wedi deitha chi o'r blaen, dwi'n siŵr, uh, yma, uh, oedd, oedd yn nhad ni'n o ddeg. A uh, tair chwaer, pedair chwaer, dwi'n cofio, dwi'n methu cadw cewnt. Anti Nancy, chwaer dad, i hadnod mawr hi oedd yn yr hen gyfieithiad yn y byd gorthrymder a gewch. Neu fel mae'n deud yn Beibl.net, dim ond trafferthion gewch chi yn y byd. A mae'n wir. Ch'mo, mae yna drafferthion i'w gael yn y byd, a dyn ni'n byw mewn byd sydd wedi torri. Weithiau mae hynny'n fwy amlwg nag ar adegau eraill, ond mae'n wir drwy'r amser. Ond chi'n gweld, be oedd Anti Nancy bob amser yn nghofio oedd, oedd hi bob amser yn anghofio ail ran yr adnod. Achos yr adnod yn llawn ydy hyn, dim ond trafferthion gewch chi yn y byd hwn, ond Codwch eich calonnau, dwi wedi concro'r byd. Dim ond trafferthion gewch chi yn y byd hwn, ond codwch eich calonnau, dwi wedi concro'r byd. Ac mae'r concro yna yn golygu bod Duw ar ei gost ei hun yn darparu ar ein cyfer ni nawr. ac yn cynnig ein hachub ni. Ac yn y stori yma, dyn ni wedi gweld go iawn, fel oedd teitl y bregeth ar y sgrin yn dweud, dyn ni'n gweld go iawn tosturi Duw i fyd sy'n deuodde. A mae hynny'n newyddion da. Mae'n newyddion gwych. Ond fel y wraig yn yr hanes, Mae angen i ni ymateb trwy roi ein hunain yn ufudd yn nwylo Duw. Y Duw da sydd yn ein caru ni, sydd mor hael, sydd eisiau yn bendithio ni. Nawr, mewn munud, fydd y band yn dod i fyny ac fyddwn ni'n canu cân gyda'n gilydd ar y diwedd. A dwi jyst eisiau adrodd cytgan y gân yna, os wnewn ni jyst plygu'n pennau. Ac adro, a, a jyst gwrando ar geiriau cytgan y gân yna, y byddwn ni'n meddwl amdano ar y diwedd. Achos dyma'r Duw dyn ni'n troi ato fe. Dyma'r Duw dyn ni'n troi ato fe yng nghanol y newyddion drwg, yr un sydd yn darparu ac yn achub. Dyma'r geiriau. Ar hyd fy oes, ti sydd yn ffyddlon. Ar hyd fy oes, fe fuost mor, mor dda. A phob un anadl sydd gennyf, fe gana fi am ddaioni fy Nuw. Ac Arglwydd, dyn ni eisiau ymateb. Dyn ni eisiau clywed y neges gysurus yma, ond dyn ni eisiau ymateb hefyd drwy roi yn hunain yn dy law di, er mwyn dy enw. Amen.